Horas huta, huta, huta. Jadi sadari on karejongku marproyek-proyek ma jo ate hamuna. Memang holan na marproyek do karejongku nantoari, baru dope marproyek mangkarejoi jagung, sonari nga marproyek adong bangunan. Nang pe jadi mandor au dison kan, tetap do au turun tangan mangida angka anak buahku. Karejo do halak i manang na holan modom-modom mangallang gaji buta. Jadi hukocok ma jo semen on hera mangkocok kopi ate guys. Molo dibereng hamu gayaku nga cocok jadi mandor on na i. Bereng jo, mantap jo na i. Bereng jo angka kalung i, kalung berlian di de. Apalagi topi hera topi ni Raja Herodes. Sai hukocok semen i hubereng ma angka anak buahku, karejo do halak i da ba. Jadi pinabotohon ma tu hamu. Ni on nga naeng mambaen studio ma au guys. Jadi molo nga sidung annon proyek on, hupaboa pe tu hamu hasilna da guys. Oke, i ma jo video sadari on. Ingot hamu ma nga asa unang holan di Facebook on karejonta. Selamat malam dan horas.